los peb mloog Maiv Lauj tus txiv hlob Npliaj Yob nyob rau teb chaws Amelikas seb nws cov lus hais li ntawm no yuav puas tau. Nws yog ib tug paub tab, ib tug yog coj noj coj ua, coj cuab xeem neeg ntawm lawv tsev neeg seb yuav puas tau na. Nws yog ib tug neeg paub tab os, tab sis nws hais cov lus li ntawm no sawv daws mloog xav seb yuav puas tau na. Kuv yuav mus ua neeg tom ntej na. Ces kuv thiaj tias, rooj teb no yog koj tus niam hlob yuav sawv kev mus ua txiv ua txiv los kuv twb hais tsis tau los mas. Nej muaj tshaj 21 xyoo lawm ces Amelikas yuav yuam tsis tau leej twg. Peb tsuas yog sib tham sib kho kom nkag siab xwb. Yog yuav cai yuav txwv koj los peb txwv tsis tau. Ces qhov no yog kuv tau hais rau tus ntxhais ntawd na. Ces txij li ntawd los mus ces nws thiaj pib xav pib tham, nrhiav neeg tham nrhiav Hmoob tham, ces thiaj nrhiav tau tus vauv no nkawd thiaj los sib sau ua neeb. Peb sawv daws twb tau mloog tag lawm puas yog? Vim yog nws hais lo lus ntawm no ne, nws yog tus tso cai ne, tos Maiv Lauj thiaj li ho ua li ntawm no. Yus tus ntxhais no yus twb muab quas rau luag lawm na, twb muab quas rau looj lawm yav tas los na. Dej cawv twb haus tag, nqaij kua twb haus lawm dua toj, nqi mis nqi hno yus twb yuav los lawm na. Tam sim no yus tsis muaj xiv na, yog looj lawv neeg lawm xwb. Tam sim no yog hais tias looj ho phem ho tsis hlub tus nyab ntawm no, tsis hlub tus Maiv Lauj ntawm no, twb tseem tshuav looj kwv looj tij deb los mus hais. Yus yog neej yog tsav, yus niam yog txiv, neej tsa niam tais yawm txiv xwb, yus tsis tau muaj xiv los mus hais li ntawm no na. Tus Maiv Lauj ntawm no nws twb tsis tau yog tuaj teb chaws Amelikas 100 percent hais tias yuav tuaj ua xam xaj Amelikas ne, nws nyuam qhuav tuaj mus khwv nyiaj ua li no xwb ne. Tej no yus twb paub hais tias yog ib pliag lawv hais no ces lawv teg mus nram thuj ces looj lawv mus teg nram xa tham thuj ces lawv mus foob nram ces kawg nrog kuag rov qab los tim no, thaum no yuav ua cas ne? Yog looj ua siab ntev os, looj tsis ua siab ntev nrog kuag txog ntawm no looj ua phem ne, thaum no yuav ua cas? Teeb meem yog tim ntawm yus los, yus ua tus tso cai nws thiaj li mus yuav txiv tom ntej, yus tseem cav muaj plhus hais tias yog kuv hais li no ntag, kuv ua tus tso cai nws thiaj li ua li no. Txaj muag tshaj plaws lo lus ntawm no na. Poj coj no yawm coj ua yeej tsis muaj leej twg ua li ntawm no. Txawm hais li cas los hais na, txawm hais li cas los hais, tej no yeej tsis muaj txoj cai ua li no na. Yus tus nyab los yog hais tias yus tus ntxhais no tseem muaj txiv nyob ntawm ntawd tsis tau sib nrauj sib tso tu taw es yus cia li muab quas li no rau lwm tus no mas peb pab tsis tau, impossible, tsis tau pom dua na. Tsis tau pom dua ib tug tib neeg uas yuav ua li ntawm no na. Yuam txoj cai tiag tiag na, yuam txoj cai Hmoob tiag tiag na.